Anda akka a Ḥmed Aberkan? Anta? Voyager. Sani? Sani? Mi sani akka? Voyager teqqareḍ sani? Voilà, ah. Ad ruḥeɣ ɣer l'agence de voyage, ad d-awiɣ abiyi bac ad ruḥeɣ en Algérie. Ad truḥeḍ en Algérie? Ẓer acḥal abiyi neɣ ala? 1150 euros. 1150 euros. Eh, l'aller-retour. Umbeɛd le retour dihin, on sait jamais. Akin ur enregistré ara. Ad txellṣeḍ diɣ le retour sihin. Ça va, i d-yettqam waḥed 2000 euros. Mais sefhem-iyi-d yiwet n lḥaǧa i leɛnaya-k a Ḥmed Aberkan. Ak truḥeḍ ar Fransa? Bien sûr. Win iruḥen ar Marikan, iruḥ ar Marikan. Acuɣer i truḥem? Nekk d rwal i d-rewleɣ dihin. Ha, hada n pijaki. D rwal i d-trewleḍ, acuɣer i d-trewleḍ? Ɛeddi, mačči d tamurt, lislam, taɛerbubt, tamuḥeqranit, lxedma ulac, lmizirya. Ah oui, ṣafi trewleḍ-d ɣef lmizirya. Wa truḥeḍ ad d-taɣeḍ abiyi bac ad truḥeḍ ɣer lmizirya. Ba, ba, ba. Lḥaṣun, nekkini ur fehmeɣ ara. Fehmeɣ akk leǧnas. Ɛaceɣ d iberkanen, ɛaceɣ d Ifransi, ɛaceɣ d les Allemands, ɛaceɣ, ulac lǧens wukud ur ɛaceɣ ara, fehmeɣ-ten. Mi keččini ay Aqbayli, gummaɣ ad k-fehmeɣ. Amek trewleḍ-d di tmurt-inna, bac ass-agi ad truḥ ad tewteḍ abunyi i l'agence de voyage, ad d-taɣeḍ abiyi s 1120 euros. Ruḥ ar Marikan, 300 euros, truḥeḍ ar Marikan. Ruḥ ar Lmerruk, 75 euros. Ruḥ ar Tunes, 30 euros. Ad tesɛeddiḍ les vacances, ad d-tuɣaleḍ. Ad truḥeḍ ar lmizirya anda i d-trewleḍ s 1150 euros. Mais tu es malade. Ur tefhimeḍ ara, c'est la Kabylie, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ la Kabylie. Mais la Kabylie-agi, mačči d les Kabyles i tt-iḥekmen. D iɛerbuben ttakren. Twalaḍ Ɛumer n At Muḥend Ubelqasem, yaxi ḥerraga i d-iruḥ. Ḥerraga. Qrib yemmut i lebḥer. Yeswa aman, iɛumm-d, ssiɛqa, lxuf, qrib mmuten. Bɣan ad ten-sɣerqen. Asmi d-yewweḍ ɣer Lispan, yenna-d: "Uh, ṭaxreɣ ɣer tmurt-inna." Asmi d-iruḥ ar dagi ɣer Fransa, ah, yenna-ak: "Très bien, dayen." Ussan-agi mmugreɣ-t-id, amek, ça va? Dɣa, ça va pas, ilaq ad uɣaleɣ ɣer tmurt, cedhaɣ tamurt. Cedhaɣ tamurt? Tefkiḍ tarwiḥt-ik di lebḥer, tura teqqareḍ cedhaɣ tamurt. Acu k-id-isrewlen? Ẓer a Ḥmed Aberkan, tesxerbeḍ akk lmux-iw. Amek i k-sxerbeɣ lmux-iw? Amek? Ini-yi-d acuɣer i d-trewleḍ. C'est parce que tufiḍ ara iman-ik. Ass-agi ad truḥeḍ ad tesnaɣeḍ bac ad d-tawiḍ abiyi, yerna le plus cher. Amek ssaɛa d nnus di l'avion ad txellṣeḍ 1120 neɣ 1150 euros? Ssaɛa d nnus. Alors que Lmerruk, ssaɛa d nnus txellṣeḍ 75 euros. Ar Marikan, 4 swayeɛ di l'avion txellṣeḍ 300 euros. Ini-yi-d acu-tt tmurt-agi uɣer ara truḥeḍ. A Rebbi, d tamurt-iw, ẓer tamurt, tamurt-agi d lǧennet, neɣ amek? Serwel-ik-id, ṣafi d ǧahennama. Amek ara xellṣeḍ 1100 euros bac ad truḥeḍ ad tuɣaleḍ ɣer ǧahennama? Puisque trewleḍ, tu as tout risqué. Txellṣeḍ iṣurdiyen bac ad d-taɣeḍ lviza. Acḥal tefkiḍ i lviza, a Ḥmed Aberkan? I leɛnaya-k ur yi-d-ttmektay ara, maɛlic. Ad zzenzeɣ taferka bac xellṣeɣ lviza. A kif kif am winna k-nniɣ akken iḥerraga-nni. Ah, winna dɣa meskin, takerḍa, lkif, la drogue, ssiɛqa, iḥella-d 80 millions, iruḥ-d. Lxedma ulac. Ur ken-fhimeɣ ara Leqbayel. I awen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Tesɛam abucri i taddart. Iznuzu aksum 150 alef. Ha? Ur tezmirem ara ad d-taɣem. Neɣ ad truḥeḍ ad d-treḍleḍ ad d-taɣeḍ. Nekk ttwaliɣ-ten ttruḥun ttaɣen s ukridi, yernu zmiren ad xellṣen. Tterḍalen-d bac ad d-aɣen. Ala, mačči akka. Boycotti. Boycotti. Mi twalam yezla-d azger deg ubaṭwar, yewwi-t-id à la boucherie, ulac lbiɛ, eǧǧ-it ad yerku. Daɣen netta Air Algérie-agi, eǧǧ-itt ad terku, ur ttruḥuɣ ara. Air France-agi, ur ttruḥuɣ ara. Ih, mi ara tafeḍ aṭaksi yettawi deg Iɛeẓẓugen ar Bgayet, 100 alef. Très bien. Mi ara tafeḍ aṭaksi deg Iɛeẓẓugen ar Bgayet yettawi 400 alef, ini-as xaṭi, ur ruḥeɣ akk. Mi ma yella truḥeḍ, wayeḍ iruḥ, wayeḍ iruḥ, win akken ixeddmen s 100 alef, ad d-yuɣal ad ixeddem s 400 alef. Mi ma yella ur truḥeḍ ara, ur teddiḍ ara yid-s, wayeḍ ur yeddi ara yid-s, wayeḍ ur yeddi ara yid-s, ad d-yuɣal ar win akken ixeddmen s 100 alef. Akka i seḥsaben medden. D tagi umi qqaren medden anzaren. A bla Rebbi ma ruḥeɣ-tt. A lukan ad ččeɣ adɣaɣ. A lukan ad mmteɣ dagi ma ẓriɣ tamurt. Ma tewwim duru. A ccmaytin. Ay imakaren, ay ixeddaɛen. Ad tgabarem, teẓram belli la communauté i yellan dagi d Iqbayliyen i aṭas. Ur terwim ara zéro kabyle, ssulim abiyi, teẓram belli la plupart dagi d Leqbayel i iḥemmlen ad ruḥen ar tmurt, ssulim abiyi s 1000 et quelque, yerna bac ad k-id-ṣaḥ umkan, alamma tewwḍeḍ abunyiw dinna. Ayɣer ara wteɣ abunyiw, ah? Ala a yemma. Yak asmi ara mmteɣ ad ruḥeɣ. Ba ad ruḥeɣ, asmi ara mmteɣ ad ruḥeɣ. Yella umkan, ma temmteḍ yella umkan. Aḥlil, aḥlil. Aḥlil ma lhant tigi. Ilaq ay atmaten, ay Iqbayliyen akk yellan dagi di Fransa, di Kanada. Xedmet la croix i tmurt-inna, alamma tqeɛɛed-d. Boycottit, ur ttruḥut ara ad d-inin Rebbi-nwen. A les Algériens, geẓẓan. Ya xawa xawa, ur nemɛin ara. Vous enrichissez wigi ken-iḥekmen akka, wi ken-id-issufɣen xawa xawa. Ḥna ad sen-ternum, ad sen-tčačarem lǧiban-nsen. Boycottit, boycottit Air Algérie. Boycott, yumbeɛ. Arwaḥ truḥ. Aya umeqqar ad s-nkemmel. Wallah, ar yi-d-terriḍ ɛla leɛqel-iw. A bla Rebbi ur ttekkiɣ. Aha, aha. Allez. Aruḥ akkin, qqim. Wallah, ma ruḥeɣ-tt. Bla Rebbi-nwen ma xellṣeɣ-awen 1000 euros. Bla Rebbi ma kkiɣ-tt i l'avion-nwen. A lukan ad ruḥeɣ ḥerraga. A ccmaytin, ay imakaren, Air Algérie. Tfu! A les voleurs, a cengriḥa, ay awen uṭeḥḥan, ay abaṭar, a tebbun. Ha? Txuṣṣ-ik la blanche. Ulac. A ddin Rebbi-nwen. Ya Tufiq, ay arraw n leḥram. Xemmem axeṣṣar deg warraw-nwen. Xemmem axeṣṣar i tmurt. Tetteklem tura, tesɛam kullec. Ḥna a ddin Rebbi-nwen. Ccmayt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.